So hey guys, welcome back to my new video. No tini video nugwi mannai WhatsApp full update khaimani kwtal. Baksa borok saimanya update khaijaknai bo time update khaiya tongo, hwnkhe borok manya tai update rok. No full video nugwi mannai tamo tamo update khaikha WhatsApp o. So guys, tabuk khe mobile screen o phaijak. WhatsApp o hapkha naidi, iro updates, community tai calls tongo naidi, update kwtal mango bo. Saka o hinkhe status ni, status update naidi, photo nukjagwi tongo tai nwng je status obo nukjakya. Ibo hinkhe channel, channel swnam mano nini WhatsApp channel, iro all naidi, all see all hinkhe pura phaibaio. Nwng secret search bo khaina mano iro. Nwng bo channel no nainai mohai. Tabuk update naidi, onek phaibaikha update kwbangma. Hwnkhe tabuk iro scan khaijaknai naidi. Scan khai mano ebo update. Yang tabuk khe settings naidi, ang status rijak photo khe ono nukjagwi tongo, obo update kwtal nok update khaina di. Hwnkhe tak Play Store thanai naigwna tai update kwtal le phaikha. Play Store o phainai update khainai hinkhe norok search khaidi jeno update khainai, naidi update phaiyakho. Tini ang khaina jaknai jare sapta o ekbar khainani nango hinkhe naitongdi page. Hinkhe norok nugwi mankha screen video o. Hinkhe norok bo update khainani jara khaijakya. Tai channel kwtal phai hinkhe channel no subscribe, like, comment and share khaidi. Aswkno next video o malainai.